Gottal Tripurar manuchchunotte ekkan hujir hobor. Sub Junior National Judo Championship jide jette harat silver medal jidinei nak ojol guri firi elogoi Tripura rejjor Pejattol Komolapuro Sunanu Bishanto Chakmar ji Dangobi Rosni Chakma. Ei major January 18 tarigottun duri 21 tarik song Bharodor bugut Maharashtrot Sub Junior National Judo Championship bidi gelo. Se jide jitte harat silver medal jidinei gottal Tripurar manuchchunor sunang pudei tuli dilo Dangobi Rosni Chakma. Ikki Dangobire potti jagat baini gotton. No guribak ar hittey? Te je ikko gottal Bharodor koti koti manujor serettun ekjon oinei udi elo. Dangobi Rosni Chakma hoye silver medal jidana iyot thum noi. Tar aoj ei Tripurar ji oinei sonar medal jidinei Tripurar nang ojol guri diber. Iyan ek hittedi Tripura rejjor mu ojol, aro ek hittedi tar monobol a ron dugor phole ei poinang pudelo. Ek ekkan hoboror somare gonetti guri somar bodi follow guri thago Jumsedok Times loge. Patturu turu.